Worum fier wi egentlik Oostern? Is dat, weil de Oosterhase Geburtsdag hett? Oder liggt dat villicht doran, weil dat to vele Höhner gifft? Oder is et villicht doch irgendwat mit Jesus? Richtig. Dat is Antwoort C. Irgendwat mit Jesus. Aver wat genau? Un wie heff sik dat todragen? Palmsünndag. Jesus ritt op sien Esel na Jerusalem. De Minschen fangt an, Palmen un Palmtwiege op de Grund to smieten un üm en Teppich to leggen. De Lüe verehrt Jesus as Prophet un Erlöser. Gröndönnerdag. Jesus fiert mit siene 12 Apostel dat Avendmahl. He nimmt dat Broot un den Wien un deelt beides. Un he weet, eener van siene Apostel wett üm verraden. Un so kummt dat ok. Karfreedag. Pontius Pilatus veroordeelt Jesus wegen Hoochverraat to Dode. Üm wett vörworfen, sik König der Juden nannt to hebben. Jesus wett dorto dwungen, sien egenet Krüüz to dregen, un starvt schließlich an't Krüüz. Achteran wett Jesus von Krüüz afnahmen un in ene Höhle leggt. Man bringt üm in ene Höhle un verslutt disse. En dicker Steen verslutt de Höhle. Oostersünndag. En Koppel Fraulüe besöcht de Graafsteed Jesu. Aver de Graafsteed deit loosstahn. Op eenmal is en Engel to sehn. Un de Engel vertellt, dat Jesus von de Doden opstahn is. Denn he is starker as de Dood. Jesus, de Söhn Gottes, leevt.